Rimchaksoa changsatai angni gitalgipa video-ona ripengrang, ian da·alde ian Classy versus isi sakgni player mo, 1 versus 2 custom kal·angskagen. Dakemna saksa mande angna subscriber mo, maibao Instagram-o chat ka·atachim. Dakemna chat ka·atora angade 1 versus 1 kal·na am·engako inesa angade Classy-ko aganatachim. Andakemingna bisongara da·ode sakgnisa nape dongenga mo, sengbo ada sengbo inani gimin angade mainan sengatengachim. Nemna senge dongachim ja·manora add ka·emnade sakgnisa bisongde nape dongjok nibo. Bisongde sakgnisa kal·na gita am·engana. Andakemna Instagram-o bisongna aganatjamo chingade sakgnisa kal·gen, nang·ni player-ko saksanko kal·atbo ineba aganatja. Uni gimin da·ode amam amjoma angade Classy-de da·ode kal·e nina am·engana. Kal·aigenma Classy ine sing·atora kal·aigen, anga kal·e niaigen ine aganenga mo. Aro da·o bisong skill nom·ako ra·bo ine anga an·tang bisongko chat ka·atenga. Maina 1 versus 1 kal·genko inesa angade chanchiachim. Dakemna Classy-ra bisongko ramatna gita man·ama man·jawama. Idia sakgnigipa player-rangde angni aganatgipa ong·ja, bisongsa kal·e nina sikenga nang·ni player-ming inani giminsa anga aganachim. Da·ode na·song kal·ako niangskabejok, da·ode start ka·atnade bang·jaengaha, na·song video-ko chakchike nibo hai, start ka·atengjok. Go! अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। Atcha, ong·aigen da·ode first-gipa round-de ian Peak biapo da·ode Babu DC YT ingipa guild-ni mo sakgnian bisongde, Babu DC YT ingipa guild-ni da·ode Classy. Ia first-gipa round-kora ra·angna man·genma, o headshot kal·achijok Classy-an. O Classy, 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 wai. Maikisa punggnian jokatengakon. Glitch katchani a·sel mo aro practice dongjaenga Classy. Classy-ra da·ode sakgni player-ko amata man·genma ia match-o mo, ia match-o amata man·ode ga·sugenchim. Aro bisong comment ka·gen mo, ia sakgni player-rangba comment ka·gen, anga ma·sia mo, na·song nikaigen uni comment-koba. Maina bisongko da·o Classy mo, bisong sakgniko Classy guatna man·ode ramram katong·jajok, maina angaba na·song sakgni kal·bo, gononbo, amnonbo inede aganjani gimin mo, bisongba ma·sia. Angade na·song, yo. Classy ino saksakode red number only. Shot kal·ejok. Saksa dongkuenga, saksa dongkuenga, 1v1 sanjok. Classy-koba finish ka·atna man·genma Classy. Wai, basesa kapilenga. Oh. Idea-an ga·sude, ichi ichi katanga dake baseba bik sokbapilaia Classy-ba mo. Tip top ong·e kal·anirangde. Classy, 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 headshot-na guatjokchim, man·kujaenga Classy. Classy-kon headshot ka·genma, ma Classy-ni headshot man·genma. Ga·suenga, ga·suenga kal·anirangde, wai. Classy-kosa da·ode teng·batnakgipa headshot kal·angskajok mo, saksa player-kode biaba gona man·achim. Nebe teng·batnakgipa namakon kal·a. Accuracy ga·suakon mo. Ade ian Observe Victory biapo re·bataijok Classy. Comeback ka·na nangenga Classy-de sakgnigipa player-ko. Man·gen man·jawama, wai, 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 glue color-de tip top ong·enga. O sakgni donga player. Wai, sambao donga. Sakgni player-rangan sambaosa. Wai, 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 Classy-koba damage ka·nan man·rikkujaenga. Indiba biapo zone re·bachangani gimin bisong jatchiona katbajok mo. Wai, wai, saksako punggni jokatenga. Oi, saksako headshot kal·jok. O, saksakoba headshot man·jokchim, siangkujajok. Last player-ko headshot man·genma. Saksakoba headshot guajok Classy. Wow, red number sa. Blow-e de kal·ade. Oh, comeback ka·e mesokjok an·chingna mo, nigiparangna. Da·ode an·ching daktar okatnajok. Kal·anirangde bilongen nama mo. Da·ode Victory biapo, Victory biapora bia. Da·oba Classy-an headshot kal·emna ia round-kora ra·angtaina gita man·genma. Ma bisong subscriber-rang sakgni player-rangan. Maiba skanokma, guang skanokma agana gita man·kujaenga. Classy-ba saksakoba knock ka·atna man·kujaenga. Wai, Classy. Ayo, Classy-ko da·oba teng·batenggipan guangjok nibo headshot. Ga·su man·cha dia player-ba. Wow, bisongsa score up ong·angjok mo. Subscriber-rang score up, up ong·aia. Da·ode subscriber-rangko niatni skane teng·batna dakmani kal·ako. Oh, kal·a nama diara, movement-ba tip top ong·aia de. Aro bisong power kal·e guama gojama na·song nibo mo, power kal·ama, power kal·jawama. Angaba bisongkoba na·song sakgni re·baibo inede aganatachim. Deba namaijok video content-na mo record ka·jolkatena. Oh, saksakode knock ka·jokde, teng·batni dorkode, maibagan, Classy. Ade teng·bat dongkuenga mo namkalabatgipan. Da·ode Classy-ko niatena, Classy-ra ikoba headshot kal·a man·genma. Oh, teng·batkoba headshot kal·ajokchim, wai, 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 wai. Ayo. Da·ode last player sanjok, mo 1v1 sanjok, ikoba headshot kal·ajok. Da·ode pagarba chat ka·enga de, ichi mo. Maiko, maiko chat ka·engachim sai. Da·ode Classy-ba comeback ka·jok, kal·erangni bilongen me·suenga, na·songara name nikama name nikjama mo. Da·ode score-de same to same ong·jok, Classy ino saksakoba knock ka·atna man·kujaenga, Classy, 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 oh. Headshot-na guengachim, wai, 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 oh, ga·supile teng·batgipako. هكر. هكر. هكر يا جماعة. لو انتبهتوا لحركاته، هكر. Hacker dakjolaijokde mo, Classy ga·supile headshot kal·ajok saksa player-ko, last player dongkuenga, ikoba bia headshot kal·atna man·genma, last player-koba. Agana man·kujaenga mo, agana man·kujaenga, wai, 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 ma bisongon headshot kal·anggenma. Sawa score up ong·gen. Classy, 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 hai, joton dakbo. Chingna name dake kal·e mesokpora, maikisa nigiparangna mo. Maikisa bori, bori goya, headshot-kobo. Oh, headshot guatbejok Classy-ba. Wow. Kal·ade bilongen namenga. An·tangde Classy-ni kal·ako name nikaia, na·song name nikama name nikjama comment-o katbo. Aro namnikgenchim ong·ode, bini kal·ako namnikgenchim ong·ode na·song. Indake 1 versus 2-rang kal·ako namnikgenchim ong·ode mo. Comment ka·taibo, changgipinoba ra·bataibo. Ina 1 versus 2 ra·batema mo 1 versus 3 ra·batema na·song comment ka·taibo. Oh, sakgnikon headshot kal·jokchim. Classy, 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 ino headshot kal·sojok saksa player-ko teng·batinggipako. Last player dongkuenga, saksakode bimingna man·ja, angade maikin donachim bimingba mo. Da·ode last player dongkuenga, da·ode nokning ong·sajok. Saso dataijok mo. Last dona bisong dakgrika. Bilongen nama Classy ino rush ka·gija kal·aba ong·ja, rush ka·en kal·enga aro kal·anirangde gloo wall-ani style-rangni bilongen nama aro medikit ka·gija kal·enga nibo. Bia medikit ka·gija da·o ia player, last player-ko dam·ata man·skaengama Classy, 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 Classy. Saksa player-ko da·oba headshot kal·jok Classy-an round 4. Wow. Anga da·side chanchiachim Classy-kode gochepangai nokko nimna. Haida subscriber-rangba dakpile accuracy ga·suprara re·bangode maike amgenchim mo. Da·ode Classy ambaengjok round-de, indiba bisong comeback ka·ama ka·jawa agana man·ja. Konchinok biapo, oh, headshot kal·jok, headshot kal·jok. Classy da·oba ra·angna am·engakode ia round-koba. Ayo. Ga·surara dia subscriber-rangba mo. Aya, na·songde 1 versus 1 kal·na krachimde, maikisa na·song sakgni kal·aijok, dakpile player nama mo. Headshot-ara guenga teng·batgipan. Indakgimina na·song kal·na skang aganatbo mane, 1 versus 1 ong·ode 1 versus 1 kal·gen ada nang·ni player mung ine aganatbo, ba brother, ba mosa mo, ia chat ka·atbo. Indakgimina na·song haida baskobarangde angade jekoba kal·ate ne, da·ode Classy-de 1 versus 2-de kal·ronga, uni gimin kal·na changani giminsa namaijok mo. Angade 1 versus 1 kal·na am·ekoni Classy-koba add ka·jachim 1 versus 2 kal·gen ine binaba aganatja mo. Uni gimin ma·sina na·songba comment ka·chengbo parakchiban. Oh, Classy-de bon·jok. Bon·enok, bon·enok, bon·enok. Oh, por kal·jokode bon·jok, por kal·jokode bon·jok Classy-kode. Wai, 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 gloo ning·anirangko guatjokode bon·aijok mo pongsanani ainok bide, nibo, nibo. Mairokom ong·genai. Por kal·ama kal·jawa mane. Ayo, ia subscriber-rangba nama dal·eng por kal·ebo goja. Indake gogipakode bilongen mitela angade. Medikit ka·engjok Classy da·o mo. Classy medikit ka·engaha. Bilongen mitela angade namnika, angade mitel man·ja indake por kal·gija kal·bokde mo name kal·a ia subscriber-rang. Jong sakgni kal·genchim ong·ba name kal·ska mo. Oh, saksakode knock ka·jok, da last player dongkuenga. Teng·batna dakgipa dongkuenga mo da·ode. Na·songba 1 versus 2-rang kal·na sikgenchim ong·ode man·aigen aro na·songni gameplay-koba test ka·na gita man·gen. Na·song angni Facebook page-koba follow ka·atebo aro Instagram-chiba re·angna custom kal·na gita chat ka·na gita man·gen mo. Instagram-o nambata chat ka·nade. Facebook page-chide na·song Facebook page-kode angni video-rangko niksona gita man·gen. Indakgimina Facebook page-koba na·song follow ka·atbo ne, ripengrang. Wai, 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 wai. Oh, headshot ikgipa. Oh, ga·suode Classy. Round 5. Sakgnigipa player-de comeback ka·na man·rikjaengjokma da·ora. Ade da·suode chanchiachim Classy-kon gochepangna man·gen okdera nimna mo. Anga tol·e video content tarijaenga, na·songde da·oba aganengen, rush ka·broke on·kan aro rike gokan aganengen, aro sakgnigipa player-kode biasa tariengen nimna tarijane, bisongsa kal·na gita chat ka·a, oh, saksakode da·o ga·suplim, nesupli headshot mariatjok Classy mo, chance ra·pliming. Indakgimina bisongba comment ka·atgen, na·song comment ka·atbosong ia sakgni player-rang. Sawa kal·achim mo. Aya, chance namako galjok Classy nade, nangkon headshot man·jokode bon·jok nade ulta. Ayo, body shot mariatjok mo, mamo ong·ja. Demna Classy-an round 6 ong·aha, body shot mariatjok baji jakkoba mo. Last player-kode body shot mariatjok. Hacker ong·janigimin normal-o kal·anigimin body shot-de nangataigen. Da·ode Classy-nade game-ko finish ka·nade changsa nangainok. Dakemna kal·anirangde bilongen ia last-gipa round-ode, last-gipa round ma·atimna ru·utengjok mo. Root kal·genkon last-gipa round-ode. Gloo wall-rangde tip top, Classy-de headshot kal·na gita try ka·chim man·kujaeng, Classy-kosa da·ode headshot kal·jok. Headshot kal·jokchim deba Classy-ko gona man·rikjaenga mo. Sakgnigipa player-rang gona man·rikjaeng, gloo wall-rang bilongen ga·sua. Do·chok bitip dakplimna wilwil plimo. Bapre. Sipak kuri sata sata dakplesa galataide sundare nakata gita apsan gloo wall-an mo. Wilwil double, wilwil double dakple. Wai, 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 Classy-ko nisujokchim deba gona nangatsojaenga Classy-ni movement-kon. Saksa dongkuengane, saksa dongko, saksako rikbaego headshot kal·ato Classy. Wow, kal·anirang bilongen namade. Bapre, aro saksa sanjok. Ia match-kode ia round-on finish ka·tainokon Classy anga chanchienga. Da·ode zone-ba last-gipa ong·engaha. Ayo, kor ka·enga, phone lag ong·engjok. Classy damage dongjajokde. Impossible ong·aignok. Iano na·a damage donggijasi guata man·ode mo, Classy, Classy, Classy. Hai, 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 impossible ong·gnok, impossible. Oh, impossible gameplay. Oh, headshot kal·achim dane, siangja. Oi, saksa hanjok, saksa hanjok be, last player hanjokba. Oh, guatpinjok nibo impossible gameplay ia changde. Ama dang teman jok Classy. Congratulations classy, bapre, indakpile kal·e mesokjokmo nampretpile. Na·song namnikenchim ong·ode video-ko like ka·atbo, like ka·na gualengkon aro angni channel-ko subscribe ka·atbo. Next video sani sani gameplay-ko ra·babo, 1 versus 3 ra·babo nama, 1 versus 4 ra·babo ma na·song comment ka·e janapbo, na·song dabibo mo. Dake anga nama nama gameplay-rangko ra·bagen. Andakeming da·ode angade 1 versus 1 kal·na ong·anisa chanchiachim. Bisong 1 versus 2 kal·na aganani gimin kal·a, amaijok, amjok, iano na·song nisong sakna mitela mo.